Nyob zoo, nyob zoo ib tsoom saib tsoom phooj tsoom ywg. Sij hawm no yog sawv ntxov na, vas thib 21 na, hnub no 10 hli. Muaj kab mob kawg nkaus, kab mob nyob rau Xiav Khuam no ces ib hnub no yeej tsis luv ntawm 20 leej li na, 20 tawm leej nce mus xwb. Hnub no peb tuaj ua neeb ntawm kuv tus dab laug na, tuaj yog ua ib thaj neeb kho tsev, ua neeb loj neeb kho tsev ntag tab sis tsis muaj neeg li, muaj peb leeg plaub leeg xwb. Kab mob loj dhau hwv na, kab mob loj dhau hwv lawm tsis muaj neeg tau luag tuaj li na kwv tij neej tsa. Cov nyob ze no tsis kam tuaj li lawm. Txaus ntshai heev vim COVID, tib tug COVID no xwb ua rau peb cov kwv tij txiv tub tsis tau sib ntsib tsis tau sib cuag li na. Coj peb nej mus saib seb peb yuav tseev ob tug npua luaj cas na, ua ib thaj neeb tseev ob tug npua no na. Npua no na, ob tug nkawd na, ib tug tseem nyob lub hnab na, ib tug tus pw no na. Muaj kab mob ces tsis muaj neeg tuaj, peb muaj dab laug nkawd tsev neeg thiab, tuaj tus txiv neeb nkawd ib niam txiv thiab, peb tuaj muaj peb leeg plaub leeg xwb na. Tsis muaj neeg tuaj nrog peb noj nqaij hnub no na. Tab tom kiam ua neeb no, tham neeb, tham neeb tsis muaj neeg tuaj pab tham neeb thiab na. Tib co, peb tsev neeg nkaus xwb tsawg tsawg. Tsawg li no xwb. No niam tais Xov Txais nyob Npab Nuj na, kom tuaj ua neeb, tab sis muaj muaj kab mob ces kuj yog tsis muaj neeg tuaj li. Peb tsawg tsawg leej xwb. Tsis muaj neeg tuaj, tsuas yog thaij muaj muaj kab mob ua noj ua haus tsis muaj neeg tuaj koom li tiag. Neeg tsis muaj neeg tuaj li, neeg tsawg kawg nkaus li. Kab mob loj dhau heev ces tsis muaj neeg kam tuaj li. Yog yuav txog thaum twg yuav txog hnub twg peb thiaj li yuav tau rov qab noj haus nchuav ntws li qub na ib tsoom phooj ywg. Peb ua tib neeg nyob yog khwv thiab yog thaum khwv tau los noj haus nyob mus no ces tsis tsim nyog khwv li na. Khwv tau ib pluag tseem ceeb los tsis muaj neeg tuaj nrog yus noj li na. Yus ib pab txiv tub kiag xwb los lawv twb tsis tuaj nrog yus noj lawm, yus cov niam txiv tuaj hauv tsev xwb na. Tej tug npua ntxim qab mus no los tsis muaj neeg tuaj noj nrog tseev li. No ces yuav noj li cas los tau, noj haus no ci tau ob tug nkaus ib tug tseem nyob hauv no. Peb lam tuaj ob peb leeg no xwb los yeej sib ntshai kawg nkaus li, yeej twb tsis kam tuav tes nyias nyob nyias ib qho deb deb xwb. Ub no lub lauj kaub no, lauj kaub rau hlab npua na, kiam hlab npua hauv no ntag na. Qhov no ntag na, lauj kaub dej tab tom rau taws no, dej tsis tau npau. Dej npau ces vas npua ces hlab npua xwb ntag. Muaj kab mob ces tsis muaj neeg zoo no xwb na. Neeb kho tsev tsis muaj neeg kiag na. Tam sim no tseem zoo, kwv zoo tij mus twg tua txiv nyuj txiv twm ces ib txhia tsis tuaj lawm na. Kab mob corona no mas loj tshaj thaum yawg Vaj Pov wb tua rau Thoob Hais Him ntawd, cov neeg tuag liab vwb vog tseem mus khaws los pam na. Txaus ntshai heev, cov neeg ces tsis tuaj li. Los tsev, ib tsev neeg na. Tswv, los, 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 tsis txhob ntawd los kav tsij los. Koj tus me nyuam ne, tej no qhov no tej qhov tseem ceeb no. Cuag lawm cov qhov no ces heev tshaj thaum yawg Vaj Pov yawg Thoj Tub lawv sib tua lawm. Lawv sib tua ces nyob tom hav zoov lwj ka dig tseem mus dawj los pam na. Ib tsev neeg xwb na tag nrho qhov no coob kawg nkaus li. Cov no ces mus ces tiv ces tsis kam tuaj li lawm. Dab laug yog tus no, dab neeg laug tus no. Kab mob loj dhau lam ua neeb xwb tiam sis mas yeej rau phuam nrog ncig xwb, phuam npau qhov ncauj tib si. Ob tug npua diam peb tuaj muaj plaub tsib leeg ntshe muab cav ib leeg ob leeg ib tug ob leeg ib tug xwb. Leej twg tsis ntshai kab mob yuav tuaj nrog peb noj nqaij lawm. Peb cov no yog cov tsis ntshai kab mob na. Pab no tib pab tawv tawv xwb. Tsev neeg coob no, twb yog tau peb tsev neeg coob coob li no thiaj pab ua tau hauj lwm nawb. Yog tseem tsis tau tsev neeg coob no ces tsis muaj leej twg li ces kawg niam tuav npua txiv. Tab sis txhob ntshai, peb cov neeg coob coob li no mas cov tsev coob coob li no mas cov no yog cov tsev av xaim zoo tshaj cov no, cov tsev coob cov no tsis laib yog. Ib ntshai kiag. Yim Nplog tes qaum kev lawv twb maim dai ntawd na, lawv nyias twb mus nyias ne. Sij hawm no ces yog ua neeb ua yaig thiab, lawv cab hlua kiag lawv maim dai, lawv sau ntawv liab maim kiag rau ces cov neeg txhob mus pem lawv lub tsev nkaus na. Yog tsis muaj neeg ces poj niam tau los tuav npua rau yus tua xwb ntag sij hawm no na. Txiv neeb tsis pab yus thiab ces, yog tau cov txiv neeb pab yus thiab ces txiv neeb ua neeb nqis txiv neeb mam li los nrog yus tseev npua sis mas. Yog txiv neeb tsis, ib txhia txiv neeb lawv ua ces lawv ua neeb ntev zog ces tsis muaj neeg pab yus tseev npua tso pem thaj li na, tso pem rooj na sij hawm no na. Kwv tij neej tsa txawm sib hlub npaum twg thiab nyob ua ke sib ze npaum twg los yeej tsis tuaj sib koom li lawm. Vim tib tug corona no xwb na. Tus corona no muaj zog tshaj plaws, tseem tshaj thaum i Meskas thiab Fab Kis los los tua rog nyob rau teb chaws Nplog no thiab na. Cov neeg mas ntshai kawg nkaus li. Thaum cov nyob hoom khib ya tuaj mus mas cov poj niam Hmoob qhuas cov me nyuam mas cuag dav muab maum qaib na. Tab sis tam sim no dhau plaws lawm ces rov qab cus plaws. Cov nyob hoom ntawd nrov les tuaj ces mi nai, wb yuav nkaum qhov twg no ntag os. Lam yooj yim na, thaum cov nyob hoom tso cov npoos no ya tuaj mus na. Ua pab no, tsuag, los, txhob koj tsam pliag koj ntxeev los puag nraud tau tsoo luav los. Nkawd khwv tsis noj tsis tag tau ntiav dag, haus tsis txog tau ntiav zog na. Muab nyiaj, muab nkawd plig nyiaj mus tso qab pha mas txawm txawj xya, tso qab ze mas txawm txawj yug, noj tsis txog tau ntiav dag, tsis tag tau ntiav dag na mog. Hais li no rau koj, niam neeb niam tshuaj niam neeb niam yaig nej mog. Hnub no koj coj yij neej lauj thiab niam neej lauj nkawd plig nyiaj plig kub plig qoob plig loo, plig tsiaj plig txhu los rau nkawd, tias no nyob plig tub kom luag ntxub plig ki no nyob luag ntxhi. Es rau koj ua niam neeb niam tshuaj na mog, koj coj los txog lawm ces caw koj los tsev na mog. Kav liam mas. Los tsev, los tsev, los tsev, los zaum lauj. Yog los zaum kiag sab. Npawg no coj plig nyiaj plig kub coj rooj nqe rooj hno los, rooj nqe rooj hno mas noj tsis tag tau ntiav dag, haus tsis txog tau ntiav zog lauj. Kuv teb tsis yog, neb kuj tias tsis yog no lauj. Neb tuaj tod ces neb sawv los ua thiab no ces txiv los thiab. Xav xoom na. Neb tig thaum neb tuaj tej yog, neb rau rau wb. Muaj covid ces neeg tsawg kawg na, neeg tsawg kawg. Peb tsawg kawg kiag li, peb muaj li tsib rau leej xwb. Tab sis ho npias qaug kawg nkaus lawm ib hnub no.